Halo, assalamualaikum sahabat ternak dimanapun Anda berada. Semoga Anda sehat selalu bersama keluarga tercinta Anda di rumah. Oke, di sini Raja Pakoy akan kembali berbagi video ya. Video kali ini saya akan menjabarkan bagaimana cara menyembuhkan flu dan juga ngorok. Ya, ngorok itu berawal dari flu. Nah, apa saja yang perlu kita siapkan ya? Yang pertama ada ini teman-teman, bawang putih ya. Bawang putih ini yang ada di dapur kita pasti ada ya. Bawang putih, kemudian ini kita geprek ya, kita geprek, kasih 2 siung seperti ini. Nah, kasih 2 siung seperti ini, kemudian telangkan atau masukkan ya, tapi jangan dikasih minum, dikasih minum. Nah, untuk kalau teman-teman ingin cepat lagi penyembuhannya, ngorok ya, itu teman-teman bisa tambahkan 2 tetraflor yang dibuka, kemudian taburkan kepada mulut ayam itu sendiri, dan itu biarkan, jangan dikasih minum ya, paling tidak itu 2-3 hari. Tetapi untuk jagungnya kalau bisa direndam teman-teman ya, direndam, tetapi tidak usah dikasih minum. Kurun waktu 2-3 hari ayam akan kembali sembuh. Nah, ayam ini juga pernah mengalami hal yang seperti itu, tapi ya, alhamdulillah sekarang sudah grace kembali ya, bagus kembali. Kurun waktu 2-3 hari, dan itu sangat gampang di kala musim yang seperti ini. Mudah sekali ayam-ayam kita itu terkena ngorok atau flu teman-teman ya. Makanya bagaimana cara menyembuhnya seperti yang saya uraikan di atas tadi. Nah, ayam ini kelihatan fresh kembali karena fit kembali ya, karena bawang putih juga mengandung banyak vitamin yang dibutuhkan oleh tubuh daripada ayam itu sendiri. Akhirnya kelihatan fresh yang seperti ini teman-teman ya. Nih, bawang putih sama tetraflor. Tuh teman-teman yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan video ini bermanfaat ya. Like, subscribe, bagikan ke teman-teman Anda semuanya. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Dadah.